Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 6 Fevriye. Annou vwar bann gran tit pour laswar. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik i kontinyen avek son vizit deta Lenn. Ozordi in zwenn dan en rankont avek bann manm Federasyon Lasanm Komers ek Lendistri Lenn e in osi vizit Sant Nasyonal pour Zesyon Lakot Soutenab Chennai. Lenstiti pour Devlopman bann Pti Zanfan, ICD, avek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, in donn plis detay lo progranm lasistans finansyel pour daycare. Touzour dan bilten, Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros e lezot lorganizasyon, biznes e piblik an zeneral in ofer gouvernman Sri Lanka en pe plis ki 317 000 roupi, ki osi enkli komodite swivan siklonn Ditwa. Bann detay aprezan. Ki mannyer pour ankouraz komers e lenvestisman ant Sesel ek Lenn i lobzektif en rankont ant delegasyon Sesel ki Prezidan Larepiblik pe dirize Lenn ek Federasyon Lasanm Komers ek Lendistri Lenn. Sa rankont i enn parmi plizyer aktivite ki ti lo progranm Prezidan Herminie ek son delegasyon ozordi, lo dezyenm zour sa vizit deta 5 zour ki pe fer Lenn. Sa rankont ant gouvernman ek Federasyon Lasanm Komers ek Lendistri Lenn in en loportinite pour bann envestiser potansyel sorti Lenn enterakte avek bann reprezantan gouvernman pour konn plis lo loportinite biznes ki egziste Sesel. E i osi en loportinite pour gouvernman vwar kwa ki i kapab fer pour ankouraz plis envestiser pour swazir Sesel pour fer biznes. Sa i menm si Sesel i deza annan en bon nonm antreprener Endyen ki pe fer biznes, sirtou konman bann marsan. Sesel i bezwen devlope. E pour Sesel devlope, fodre i annan lenvestisman. E lenvestisman i sorti partou, i sorti UAE, i sorti Lasin, i sorti Lenn. Me tradisyonnelman, parey ou konnen, komers avek trade in toultan for ant Sesel avek Lenn. E dan Sesel, nou annan en gran diaspora Endyen. E so zot deza etabli dan en sans. E pour nou ankouraz plis lenvestisman, i pa vedir ki nou pe donn nou souvrennte, ouswa pe vann nou souvrennte. I senpleman vedir ki nou pe amelyor komers pour benefis toulede pei. E Lenn, enn i proksimite, nou toulede nou bann pei Losean Endyen, e nou toulede nou bann pei maritim. So, i fer bokou sans pour nou, pour konsolid sa komers avek Lenn. Avan sa rankont, sa delegasyon prezidansyel ti al vizit Sant Nasyonal pour Zesyon Lakot Soutenab Chennai. En sant ki responsab pour siport proteksyon, konservasyon e reabilitasyon lakot atraver resers. Kot sa sant, bann manm delegasyon ti ganny sans konn plis lo misyon sa sant e travay ki i pe fer pour protez lakot. Sa sant zot menm zot annan en kantite bann serser profesyonnel ki bokou annan eksperyans, me selman zot travay en kantite avek lakominote, sa ki nou apel citizen science. E alor, dan sa bann lespas koumsa, nou war pour dir i annan en ta keksoz ki nou kapab aprann avek zot, bann metod ki zot pe servi, e osi bann lekipman ki zot pe servi. Zot servi en kantite, par egzanp, satelit, zot servi enn de bann models, bann modeling ki kapab ede pour war lakot. Zot in montre nou osi zot bann zefor ki zot pe fer lo kote ladaptasyon kont coastal erosion. E sa, parey ou kapab konnen, i en problenm ki Sesel osi nou pe pas atraver. E alor, dan sa bann lespas koumsa osi, nou ti byen enterese pour nou konpran ki bann mekanizm ki zot annan an plas e ki bann potansyel pour nou kapab ganny en pe kapasite. Sa vizit ti fini avek en letour pour vwar bann fasilite ki sa sant i annan, sirtou kot i konsern lekipman. Pandan son vizit Lenn, kot in konmans dan lavil Chennai, Prezidan Herminie in rankontre bann pasyan ki pe trete kot lopital SIMS avek zot fanmir. Premyer Dam Véronique Herminie e Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in akonpanny li lo sa vizit kot sa de sant lasante dan sa lavil, pardon, e zot ofer bann servis avek pasyan Seselwa. Prezidan Herminie in fer bann diskisyon enportan avek zesyon e profesyonnel medikal lopital SIMS, ki'n santre lo ranforsi korperasyon pour siport sistenm lasante Sesel. Lopital SIMS i ofer plizyer servis tel ki tretman pour kanser. Zisteman, i annan anviron en dizenn Seselwa ki pe trete kot sa lopital. Joachim Dupré i enn parmi. Mon fek vini annan en semenn, mon ti vin merkredi pase, le 28. E mon war fasilite i vreman bon, alaoter. Mon pa'n ekspekte. Zot vreman keep ou inform. Apre, zot donn nou, mon kapab dir, pe pran bon swen ek nou. Lasanm i konvenab, e mon satisfe. Tou kestyon ki mon demande, zot reponn. Pandan son vizit kot sa lopital, Prezidan Herminie ansanm avek Dokter Marvin Fanny ti ganny loportinite pour enterakte avek serten sa bann pasyan. Sa delegasyon prezidansyel ki ti osi enkli Premyer Dam e serten lezot minis ti osi ganny sans vizit serten parti sa lopital e enterakte avek bann manm zesyon sa lopital. Mon'n profite pour mwan vizit de trwa lenstitisyon dan Lenn e anmenmtan pour kapab kree en pe relasyon e kekfwa en pe lakor pour nou ganny sipor. Letan mon koz sipor, sipor teknik, sipor lozistik e osi vi ki nou annan bokou nou bann pasyan ki nou anvoy isi pour tretman avanse ki nou, Sesel, nou pa pe kapab ofer. Sa dan li menm, letan ou vin ou menm, ou vin war pour ou menm, ou kapab pli konpran kwa ki nou bann pasyan i bezwen, kwa ki sa bann lopital pe ofer, ki bann servis an plis zot kapab ofer nou, e kwa bann fason ki nou osi nou kapab benefisye konman en pei. Sorti lopital SIMS, sa delegasyon prezidansyel ti al kot en lot sant lasante, sa i Balaji Dental and Craniofacial Hospital. Fondater e direkter sa lopital i Dokter Balaji, ki en dantis e sirizyen figir ki'n deza travay avek Minister Lasante Sesel pour en pti pe plis ki 20 an. Pandan sa enn vizit, Dokter Balaji ti montre Prezidan ek son delegasyon serten bann loperasyon ki in fer lo bann pasyan Seselwa, sirtou bann zanfan ki ne avek kek diformite lo figir. Pour zanfan, plizoumwen, sa ki nou apel cleft lip oubyen cleft palate. E pour bokou lannen in opere Sesel, apepre 20 an, sote 20 an, kot in oper nou bann zanfan ki bokou zot la in bokou gran. Letan nou ti pe get sa bann montaz ki ti pe montre nou, ou remarke pour dir i bann portre bokou lannen pase. E in fer en gran diferans dan nou popilasyon, e sa dan li menm i en servis ki ti pe ofer pour nanryen, e in en benefis pour nou pei, e osi en benefis pour nou bann zanfan ki'n kapab fer sa bann koreksyon figir, koreksyon nennen, koreksyon lamaswar, pour zot kapab annan sa smile, sa sourir ki zot annan ozordi. Lasante i enn parmi plizyer domenn dan ki Sesel ek Lenn in partaz lekspertiz e promouvwar korperasyon pandan sa dernyen 50 an depi ki le de pei ti etabli relasyon bilateral. E ozordi, Prezidan Herminie in osi vizit en lot sant lasante, sa i lopital Apollo, e in osi zwenn avek gouverner leta Tamil Nadu, ki Chennai i son kapital. Lenstiti pour Devlopman bann Pti Zanfan, ICD, avek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, in donn plis detay lo laplikasyon pour progranm lasistans finansyel pour marse. Sa i laplikasyon pour bann paran avek en saler ba ki kapab ganny 750 roupi adisyonnel lo sa ki zot pe deza gannyen avek ICD. Sa pour zot pey en daycare ouswa bann dimoun ki vey zanfan ki anrezistre avek sa lenstitisyon. Sa in fer resorti dan en konferans lapres kot ICD in osi ankouraz bann landrwa ki pran swen avek zanfan pour anrezistre avek zot pour bann paran kapab osi benefisye. Tou paran ki pe ganny 750 roupi lasistans finansyel deza avek Lenstiti pour Devlopman bann Pti Zanfan, i la aprezan pour resevwar 750 roupi an plis par mwan, ki pou fer li vin 1500 roupi. Me pour ganny sa larzan adisyonnel, bann paran i bezwen fer zot laplikasyon avek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, kot apre laprouvasyon, ICD pou fer sa peyman avek sa landrwa zot zanfan i veye. Se bann paran ki zot saler i pa desot 8555 roupi ki pou kalifye pour benefisye avek sa lasistans. Sa i pour zot kapab kouver kou daycare ouswa bann dimoun ki vey zanfan. Sa i spesifikman bann landrwa ki pran swen avek zanfan ki anrezistre avek ICD. Direkter Operasyon ASP, Juliana Augustin, i eksplik prosedir laplikasyon. Bann dimoun ki anvi soumet en laplikasyon, i bezwen al vwar zofisye Lazans Proteksyon Sosyal ki baze dan bann ladministrasyon distrik. Zot bezwen anmenn kart idantite pour zot avek zot household members, savedir zot spouse, si sa madanm, sa msye son spouse, kart idantite zanfan ki dan lakour, kart idantite sa zanfan ki dan sa daycare facility. Zot bezwen osi annan resi konmkwa zot pe pey en childcare provider. Ler nou resevwar sa laplikasyon, nou annan nou bann prosedir entern ki nou pou fer pour verifye tou bann dokiman ki'n ganny soumet avek lazans, pour fer sir ki nou bann lenformasyon ki bann paran pe soumet i kredib, pour nou kapab determin zot kalifikasyon, si zot par anba oubyen par lao sa threshold ki'n ganny etabli. E la, once ki sa in fini finalize, nou pou soumet lalis avek ICD ki li pou fer peyman. Otomatikman, letan nou match sa zanfan lo lalis ASP ek sa zanfan lo lalis ICD ki deza pe gannyen, otomatikman son lasistans i double, sorti 750 roupi pour vin 1500 roupi. OK? E sa i ava osi tou reflekte dan payroll ki nou donn bann childcare providers. Akoz tou le mwan, ICD i anvoy zot en payroll atraver zot email, so zot pou vwar dan zot payroll lekel zanfan ki son lasistans in ganny top up par sa 750 roupi pour fer li 1500 roupi. Me ki pou arive si saler bann paran i sanze? An se moman, letan zot pou mont par lao 8555, letan zot pou revin fer zot laplikasyon, zot pa pou kapab kalifye pour sa. Me selman par kont, sa progranm i an de faz li. Nou'n konmans li lo sa faz ki la, the low income, 8555, akoz sa i the bracket pour tax. E apre, once ki gouvernman i etabli the living wage, nou pou servi en lot modalite pour nou kapab asiste. Me sa lot modalite, sa nou ava diskit lo la pli tar. Me pour konmanse, nou pe konmans lo sa 8555, ziska ki living wage i vin an plas. Sef Egzekitif ICD, Shirley Shopi, i ankouraz bann landrwa ki vey zanfan pour anrezistre avek zot. Toulezan, nou fer en seri formasyon avek tou bann ki enterese pour fer sa servis dan lakour. Formasyon i ale pour apepre 3 mwan. Sa sesyon formasyon i pirman lo standar ki ou bezwen al met an plas dan ou lakour pour ou kapab okip bann zanfan. Bann standar parey nitrisyon, safety, lasante, sa bann standar primordyal ki enportan. So avek bi, toultan nou kontinyen build kapasite bann dimoun pour zot evantyelman kapab anrezistre zot servis kot nou, e plis paran, at the end of the day, i ganny sa loportinite pour met zot zanfan dan en servis ki anrezistre pour zot osi tou kapab benefisye. So aktyelman la, mon fek pe get lalis yer, nou annan plis ki 50 dimoun ki'n call nou, ki'n eksprim lentere pour konmans formasyon avek nou. So formasyon pou konmanse an Avril. Bann paran ki anvi fer zot laplikasyon i bezwen al kot ladministrasyon zot distrik apartir Lendi prosen e bann fasilite vey zanfan i ekspekte ganny zot peyman mwan prosen. Lapolis in rikord en dezyenm ka aksidan fatal pour sa lannen. Sa i en zonm aze 50 an, sorti Belonie, in mor ozordi granmaten dan ICU Lopital Sesel. Sa zonm ti ganny admit Lopital Sesel le 24 Zanvye 2026, apre en aksidan ki ti arive dan rezyon lavil, pa lwen avek en letablisman divertisman. Lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa enn ka. Plizyer lasosyasyon, distrik e osi endividi in fer zot kontribisyon anver pep Sri Lanka swivan siklonn Ditwa ki'n afekte bokou sa pei Novanm lannen pase. Donasyon bann diferan komodite e ensi ki donasyon larzan in ariv en pti pe plis ki 317 000 roupi. Nou ava osi rapel ki gouvernman Sesel ti osi donn 100 000 dolar Sri Lanka. Bann diferan komodite, enkli larzan, ti ganny prezante avek Chargé d'Affaires Sri Lanka pour Sesel, Manisha Pereira. Bann diferan komodite i enkli pampers, dantifris, lantiy e dile. Air Seychelles i ekspekte transport sa bann komodite Dimans. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, in soulinyen ki enportan pour redonn Sri Lanka sa led prenan kont prenan kont bokou led Sesel in resevwar avek sa pei. Par en press conference pour nou kapab lans sa lapel avek piblik pour bann donasyon. E nou ti annan bann donasyon spesifik ki nou ti rekomande, akoz nou ti vwar pour dir pa tou keksoz ki nou pou kapab anmennen dan sa lespas letan. Me donasyon in en pti pe dousman, lefe ki nou ti dan moman festivite, alor nou'n bezwen postpone, fer li, pous li en pti pe pli lontan. I en zes senbolik ki nou pe ofer Sri Lanka, e nou osi bezwen mazinen pour dir nou depan, la kot nou ete, dan sa pti Losean Endyen, nou depan lo kanmarad. Nou'n benefisye, nou bezwen give back one way or another. Plizyer nou, nou'n ganny teach by Sri Lankan teacher dan lepase. Sri Lanka i osi en destinasyon touris pour bokou Seselwa. Sa nou konnen, bokou i al shopping laba, me nou annan osi bann ki al pour rezon medikal e osi pour study. E pandan letan ki siklonn Ditwa ti arive, gouvernman Sri Lanka ti fer sir ki sa bann dimoun sorti Sesel ki dan zot pei i ganny keep safe a sa moman. E ankor enn fwa, nou a dir mersi gouvernman Sri Lanka pour sa. E sa i nou fason pour nou give back to the Sri Lankan people. Liniversite Sesel, atraver Lenstiti Confucius, in organiz en gala Sinwa. Sa i osi pour komemor 50yenm lannen lanmitye ant Sesel ek Lasin. Pour sa lannen, sa lenstiti, an kolaborasyon avek bann lezot partner, in organiz diferan aktivite. Sa i sante, ladans, zwe lanmizik enstrimantal e lezot ankor. Zot pou kontinyen avek sa bann aktivite parey, akoz zot ekspekte ki sa lanmitye travay ant le de pei i tenir for. E zot pe osi vin avek bann nouvo progranm kot bann etidyan isi dan sa lenstitisyon i al Lasin e demontre nou bann aktivite lokal. Sa i pour ki sa lyen ant sa de nasyon i reste e ki toulede pei i konn koutim kanmarad. Direkter Lenstiti Confucius Liniversite Sesel, Xian Mei Zhang, i dir ki sa gala i enn kot Seselwa ansanm avek bann Sinwa i zwenn ansanm pour selebre nouvo lannen. Spring Festival is a opportunity for people to be reunited. And you see that Confucius Institute in the University of Seychelles would like to take the opportunity to get the people who are interested in Chinese culture and in the language learning together with our partnership with the supporters of also the UNISE, the Chinese embassy, the Chinese community, and so on and so forth, with all the people supporting us and sharing and participating our activities together. And you see, 2026 is kind of a very special year, okay, since it is the 50th anniversary of the establishment of diplomatic relationship between our two great nations, China and Seychelles. Okay, and so over the past five decades, we worked hand in hand and collaborated very closely and achieved fruitful success in either the political, economic, and cultural fields. I'm very proud and honored to be a part of such exchanges, people-to-people exchanges and culture-to-culture exchanges. The Confucius Institute are here in Seychelles to meet the increasing demand for the local people to get the language and make a better understanding of the Chinese culture. PUC i dir ki koupir kouran yer swar ant 7 a 10 er diswar ti akoz en pti problenm teknik dan zot sistenm elektrik. Sa i swivan lefe ki kat zot zenerater dan stasyon elektrisite Roche Caiman pa pe marse tanporerman. An rezilta sa, PUC in bezwen enplimant koupir kouran tanporer dan serten rezyon lo Mahé ki'n selekte pour stabiliz zot sistenm. Dan en kominike, PUC i dir ki sa ti neseser pour anpese ki kouran i koupe lo Mahé antye. Son bann travayer ki'n azir vitman pour stabiliz son sistenm e enn fwa ki zot ti konfirmen ki sitiasyon i sen e sof, zot ti retourn kouran dan bann landrwa afekte e tou landrwa ti'n fini reganny kouran ver 9 er 45 aswar. E wi, se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten. Reste lanmenm pour nouvel sport avek Jefferson Kilendo. Mon remersye zot pour zot latansyon. Bonswar.